Haree-na'in no rona-na'in sira mak ha'u hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Oras ida-ne'e, ha'u hakarak ko'alia ba ita-boot sira kona-ba tema ida ke importante tebes. No karik ita hotu-hotu hatene tiha ona, no hala'o baibain ona. Ida ne'ebé dehan orasaun no kontemplasaun iha vida espirituál. Orasaun ne'e importante. Ita hatene reza. Ita hatene ko'alia ho Maromak. Ita hateten sai hotu saida mak ita presiza, ita husu no ita hein. Orasaun ne'e bele dehan orasaun espontánea. Orasaun ne'ebé sai husi fuan. Ko'alia ho ida ne'ebé hadomi ita, mak Maromak. Se iha ita-nia moris durante 24 horas, mak ita la iha tempu atu ko'alia ho Maromak, ne'e ita bele dehan katak ita-nia moris la vale, la iha sentidu. La iha naroman ida ne'ebé lori ita ba to'o Maromak. Ha'u dehan tenik ba ita-boot sira kona-ba orasaun no kontemplasaun. Buat rua ne'e tenke la'o hamutuk. Wainhira ha'u reza, ha'u kontempla buat ida ne'ebé mosu iha ha'u-nia oin. Por ezemplu, se ha'u reza hela, ou se ita-boot reza iha ita-boot nia uma, ita-boot hateke ba imajen ida, ita-boot hateke ba oratóriu ne'ebé iha, ou ita-boot nia fuan nakonu ho ksolok, ho domin, ita-boot nonook derrepente. Ida-ne'e ita hanaran kontemplasaun. Kontemplasaun katak ha'u kontempla buat ida iha nonook laran. Ha'u kontempla la iha lian. Ha'u só haree, hateke ba pontu ida ne'ebé atrai ha'u. Ha'u bele fó ezemplu ida tan. Se ha'u kontempla no haree ema ida ne'ebé hasoru ho ha'u, mosu iha ha'u-nia orasaun, ne'e katak ha'u haree ema ne'e imajen Maromak nian. Ha'u tenke simu. Ha'u tenke lori ba ha'u-nia orasaun. Ha'u tenke ko'alia ho Maromak atu husu bensaun espesiál ba ema ne'e. Orasaun halo ema muda an. Halo ema sai ema ida foun. Konverte. Tanba nia ko'alia ho Maromak, Maromak ne'e rona. Maromak fó saida mak nia husu. Ita-nia halerik sira, ita-nia haksolok, ita-nia moris loroloron ne'e orasaun. Se ita hamulak, liafuan ne'e fó sentidu. Ezemplu seluk tan, hanesan ita reza Ami Aman, ou ita reza Ave Maria, Glória, Credo, ka orasaun oioin de'it ne'ebé ita bele dekór, dezde ita sei ki'ik, iha tempu katekeze nian, to'o ita otas ba daudaun. Ita sempre hanoin katak liafuan ne'ebé ita tenik beibeik, ida-ne'e mak ita-nia orasaun. Maibé, ita tenke haklean liafuan ne'ebé ita dehan daudaun. Se ita halerik, ita dehan: Na'i, ha'u labele loos ona. Hadook tiha ha'u husi susar ida-ne'e. No ita mós bele dehan, perdua ha'u Na'i, ha'u ema sala-na'in. Maibé se ita iha ksolok laran, ita agradese ho liafuan hahi'i nian. Ita bele dehan, ha'u agradese Na'i, ba ó-nia providénsia tomak, ba di'ak hotu ne'ebé ó atu hatudu mai ha'u, ba ema hotu, ba moris loroloron nian. Orasaun no kontemplasaun la'o hamutuk. Orasaun halo ema sai madura espirituál. Sai ema ne'ebé tasak atu ko'alia nafatin ho Maromak. Linguajen ne'ebé Na'i Maromak uza mak silénsiu. Hakmatek an ba atu halo orasaun. Buka ó-nia tempu atu halo orasaun. Ó iha kareta laran ó bele reza. Ó iha dapur ó bele reza. Ó iha ó-nia kuartu, iha kama laran ó bele reza. Ó estuda, ó servisu, ó la'o daudaun, iha festa ó bele reza. No ema hotu hatene reza. Atu han sei reza, han hotu sei reza. Kualkér atividade sempre ho orasaun. Orasaun kontemplasaun halo ema sai santa no santu, ba to'o dalan santidade nian. Ne'e katak, se ha'u reza, ha'u kontempla Na'i Maromak nia laran-luak, ninia perdaun, ninia domin, ninia hakarak tomak iha ha'u-nia moris. Rona-na'in no haree-na'in sira mak ha'u hadomi. Ha'u hakarak mós dehan ba ita-boot sira, katak dala barak ha'u hasoru ema sira ne'ebé dehan, madre ou irmã, reza ba ha'u. Ou se karik ema seluk husu ba na'i-lulik ida, ou ema ne'ebé reza barak loos, no hatene reza, ita bele dehan, oradór sira, orante sira, sempre ho liafuan ida-ne'e, reza mai ha'u. Ha'u mós reza ba imi, no husu imi reza mai ha'u. Ida-ne'e mak ita-nia orasaun. Ema seluk husu mai ha'u atu reza ba nia, ba ita-boot, no ha'u mós husu ba ita-boot atu reza mai ha'u. Orasaun ho kontemplasaun ida de'it. Ita buka haklean ita-nia moris iha vida orasaun no kontemplasaun. Keta halai dook husi realidade. Labele hein wainhira ó monu ba sala, wainhira ó iha susar laran, terus laran, problemas, mak ó foin buka Maromak. Ne'e lae. Iha situasaun ida-idak, ita hotu aprende atu halo orasaun di'ak liután. Ba uma-kreda, ba kapela, ba konventu sira, iha eskola, iha servisu fatin, ó iha oratóriu ida, mak ó-nia fuan. Halo orasaun, halo kontemplasaun, no husik Maromak atu book ó-nia moris, no ha'u-nia moris, tuir de'it nia hakarak. Abensoada semana, ita reza ba malu.